Бүгін біз бір ғұрырлық менен Башқұртстанның халық шағиры, драматург Мұстай Кәримовтың 100 яшына арналған сарабызды башлайбыз. 30 ғинвар қалала өткен саранан старт алып, балалар бақсығында шул стартты давам етеді. Сіздің игътибарыңызға бүгін шул матур сараны күрһәтмәйенсә қалау ул дөрес булмас иде. Шуңа күрә игътибарыгызга Мұстай Кәримгә арналган 100 яшына арналган сараны матур итеп карап, үзегезгә дәрт, дарман алып, артабан шул эште алып барыгыз дип ышанам. Мустай Карим, я россиянин. Не русский я, но россиянин. Ныне я говорю, свободен и силен. Я рос как дуб зеленый на вершине, водой рек российских напоен. Своей жизнью я родиться вправе, нам с русскими одна судьба дана. 4 века в подвигах и славе сплелись корнями наши племена. Давно Москва, мой голос дружбы слыша, откликнулась исполненная сил. И русский брат, что есть на свете выше, с моей судьбой свою соединил. Һаумыгыз, хөрмәтле кунаклар. Петрова Юлия башкаруында Мостай Кәримдең «Мин Россиянмын» шигырын тыңлап үттегез. Өфөнән 30 километр алыслыкта, Дим елгаһынан ерак түгел, Кызлар тауы битләвендә Киләш авылы урнашкан. Был авылдан күренекле шәхестәр сыккан. Шуларның береһе бөек башкорт шагыйре, язучы, драматург, публицист, бөек Ватан сугышы ветераны, күп хәрби һәм хезмәт орденнары һәм медальләре кавалеры, күренекле җәмәгать эшмәкәре Мостай Кәрим. Шагыйрь дөнья әдәбияты хазинасына сикһе зур өлеш индерүсе, башкорт әдәбиятын яңа биеклекләргә күтәрүсе. Һеҙҙең иғтибарығыҙға Гөлназ Нәжмиттең ҡыҙы Мостай Кәримдең ғүмер юлы шиғырын тәҡдим итәм. Аяҡтарым юлда, күңелем йырҙа, ерҙә мин бер шундай юламам. Көндөҙ ҡояшҡа, ә төндәрен йондоҙҙарға ҡарап юл алам. Иренемде ҡаршы елдәр киҫте, сәсемдә сал, йылдар туҙаны. Ишектәрҙе шаҡып инәмен дә, йөрәктәрҙе ҡағып уҙамын. Тик ҡояшты булып ҡаплап китә, көндәр боҙоҡ, йонсоу заманда, йондоҙҙар ҙа, хатта йондоҙҙар ҙа томалана төнгө томанда. Аятта ла, йонсоу көндәрҙә лә, ғүмер юлы тигән араны уҙған саҡта, йондоҙҙарҙай күреп, мин күҙҙәргә ҡарап барамын. Кешеләрҙең шат, өмөтлө, моңһоу күҙҙәренә ҡарап барамын. Юлдарында аҙашмаҫ өсөн, йырҙарында алдашмаҫ өсөн. Мостай Кәрим бар көсөн һәм талантын Башҡортостанның ҡабатланмаҫ образын күрһәтеүгә бағышлай. Уның китаптары тиҫтәләрсә телдәргә тәржемә ителә. Ил өсөн ауыр һуғыш мәлдәрендә лә ул өндәшмәй ҡала алмай. Аҡыллы һүҙе халыҡ араһында ҡайтыуаз булып яңғырай. Әҙип һәр кем өсөн туғанын да яҡын кеше. Халыҡ уны юғары әҙәби маһирлығы, таланты һәм кешелек сифаттары өсөн ярата. Мостафа Сафа улы Кәримов, Мостай Кәрим 1930 йылдан Башҡортостан Республикаһының Шишмә районының Келәш ауылында Рәттән ғаиләһендә донъяға килә. Мостай Кәрим үҙе тураһында: «Мине бөтәне белгән нәмәгә халыҡ өйрәтте. Әсәйем атларға, Мортаза ағайым атта сабырға, Ҡорбандың улы Мөхәррәм сабата үрергә, һалдаттар сабырлыҡҡа, ә шиғыр яҙырға Александр Пушкин менән Ғабдулла Туҡай». Сафина Әдилә ҡыш килгәс шиғырын һөйләй. Алысты урман, урманда туман, йөҙҙө ҡаплаған, мамыҡ юрған. Тышта ер үрә,
Хавзехепера, мин визаторами, халкыңлакбыра. Тышта тақаз омыскымойы, әсәт немәні бір аяғыны. Үзенең шигырьләрен буласак шагыйрь 6-нчы сыйныфта яза башлый. 16 яшендә тәүге шигырьләр докладын бастыра. 1935 елда Тимирязев исемендәге Башкорт педагогия институтының тел һәм әдәбият факультетына укырга инә. Һәм моны 1941 елда уңышлы тәмамлый. Хәзер Мостай Кәримнең үзләренә язылган укытусыма йөрен башкорт хөкемдәре тәрбиячеләре башкара. İçinde altın hukmaka, dev ayak bastan gönül. Dev başlap mektep işigin, uğrili bastan gönül. Din okutulsam şunday nakap, karanın kulderime. Ümmətlik dur defter aldım, bölekes yüreğime. Din okutulsam şunday nakap, karanın kulderime. Ümmətlik dur defter aldım, bölekes yüreğime. Din bilenin kılımdım, ağlığı turağında. Doğan illergin halımdım, şadlığı turağında. Din okutulsam şunday nakap, karanın kulderime. Ümmətlik dur defter aldım, bölekes yüreğime. Din okutulsam şunday nakap, karanın kulderime. Ümmətlik dur defter aldım, bölekes yüreğime. İnanın onlardan, dağların büyüğüne. Alıp gittim dağlarıma, yingitmek kimliğine. Din okutulsam şunday nakap, karanın kulderime. Ümmətlik dur defter aldım, bölekes yüreğime. Din okutulsam şunday nakap, karanın kulderime. Ümmətlik dur defter aldım, bölekes yüreğime. Мостай Кәрим институтты тамамлагандан соң Кызыл армия сафына сакырыла һәм Муром илендә училищеһына юнәлтмә ала. 1942 елның маенда кесе лейтенант вазифаһында 17-нче мотокарусылар бригадаһына арт-дивизионның илендә начальник итеп ебәрелә. 1942 елның августында каты ярәхәтләнә. Ярты ел тирәһе госпитальдә дәвалана. Васильева Даша башкаруында рус кызы шигырын тәкъдим итә. Мустай Карим, русская девочка, глотая пыль, глотая гнев и горечь, в поту соленом, в гаре и пыли, на вспененных конях с жарою споря, мчим на закат, плающий вдали. У дома, развороченного танком,
Чадит бревно последнее, и там стоит девчушка, черный чад глотая, взгляд устремив опустошенный к нам. Вдруг встрепенулась, наша, махнула нам рукой издалека и улыбнулась. Средь золы и сажи была улыбка детская горька, была душой России эта девчушка, цветком, что никогда не отцветет. Ее улыбка днем была грядущей, который к нам через Берлин придет. Госпитальдан һаулык сыккас, Воронеж фронтының «За честь Родина» һәм 3-нче Украина фронтының «Советский воин» гәзитләрендә хәбәрсе булып эшләй. Еңүде Венада каршы ала. Был хуш тураһында һуңнан ул бик күп яза. Хәзер был котосыз хугышты еңгән барлык яугирлар истәлегенә, Мустай Кәримдең бүләренә, Захир Исмәгыйлев язган җырларның береге Ак күгәрсен җырын тыңлап үтәйек. Башкорт төркеме тәрбияселәре башкара. СССР'дан Язучылар союзы һәм Башкортстан Язучылар союзы эшендә әүлем катнаша. 1951-1962 елларда БССР Язучылар союзы рәисе, 1962-1984 елларда РСФСР'дан Язучылар союзы идарәһе секретаре вазифаһын башкара. Сафина Әдилә башкаруында шагыйрьнең «Каен япрагы» шигырын тәкъдим итәбез. Яр шарының картаһында караһат яхшы гына Башкортстан шул карталар бер япрак саклыгынан. Ике япрак Аккайынды бер япрак не бары, Аккайыны бүйük рәсәй, шында яшел югары, карта аппарат йөренде.
bir yaprak sakıcının. Min hayranmın düğüne, Başkırstanım ilim. Мостай Кәримдең иҗади эшмәкәрлеге үткән бу аттан 30-нчы еллар уртаһында башлана. Ул йөздән ашу шигырьләр һәм проза әсәрләре йыйынтыклары, тиктәннән артык драматургия әсәрләре авторы, лаеклы рәвештә башкорт әдәбиятының классигы булып санала. Башкорт әдәбиятының алтын фондына ингән Бай Гөлиле, Яуле Мәхмүд драмалары, Кызырлы комедиялары, Ай тотылган төндә, Салават, Ташлама үтте Прометей трагедиялары, Безнең өйнең яме, Озон-озак баласа, Ярлыкау повестьләре һәм башка бик күп әсәрләре буга дәлил. Улар югары фәлсәфәви мәгънә, ысым гражданлык, канатландыргыс изгелек һәм романтизм рухы менән югарылган. Язучы алтын көненә тиклем яшьлек ялкынын, якты ихласлык, изгелек һәм кешелеклелек тойгыларын һаклап калучы бөек романтик. Хәсәнов Аяз Мостай Кәримдең «Килинде» шигырын һөйләй. Мостай Кәрим килинде, сыр сығым, құш сығым, хәдірманда қыш түгел, матурым, һин килинде, өйім өлгөрдү, бүгін тәдрәләре уйылған, ауызаңдарға буялған, сыр сығым һинең өсөн қоныр тау да қуйылған, қанаттарыңды илпіп, асыл харам һирпіп, матурым, һин килинде, өйім әдір битенде. Башкортстан халкы бөек әдиптең яклы истәлеген кадерләп һаклай. Мостай Кәрим исемен йөрткән урам, гимназия, театр бар. Өфе уртаһында шагыйрьнең исемен мәңгеләштергән һәйкәл куелган. Әмма төп һәйкәлдә халык шагыйре иҗады белән үзе дөресамында укыя. Мостай Кәримнең исеме төрле буын вәкилләрен берләштерүче көз булып тора. 70-нче елларда Мостай Кәрим проза өлкәһендә төпле эшләй башлай. Үзенең бала сагы, тиңдәшләре, авылдашлары тураһында фәһемле хатирәләренә корылган лирик фәлсәфәви истәлекле автобиографик әсәр Озон-озак бала сак повесте ошо осорда языла. Был повесть бала сак темаһына багышланһа ла, проблематикаһы менән шундай киң. Унда шәхес тәрбияләү мәсьәләсе үзәктә тора. Әдәп-әхлак мәсьәләләре киң сагылыш таба. Бәхетле булһа ла, безнең баласагыбыз озын-озак еллар буенча артыбыздан ияреп килә. Дөресрәге, безнең күңелебездән китмәй, ди автор үзе. Хәзер һезнең игътибарыгызга озын-озак бала сак әсәреннән үзебез тәкъдим итәбез. Мәрәһим менән Акъюлны үтеп киткәс, төндең караңгышымы таралгандай булды. Улар йөргән ердә шик-шөбһәнең, куркынычтың булуы мөмкин түгел кебек иде. Мин тамам һушыма килеп, кайтыр якка ыңгайландым. Бер аҙ барғас, ни эшләптер, фуражкамды алдым. Нимәлер шылтырап ергә төштө. Шырпы ҡабы ине был. Күрәһең, мин уны ғәҙәтемсә башымдағы фуражка эсенә ишергәнмен дә, онотҡанмын. Әле уйлайым, әгәр шул шырпы ҡабы мин эҙләгәндә табылған булһа, хаҡһыҙ һыҙылған бер шырпы ике кешенең ниндәй дәү шатлығын өркөтөр, ниндәй ҙур серҙеш башлап, хур итер ине. Qayma başa gelip gitti beni balakayı. Юк, ул өйнә кайма башлаган килмәй, мине һиңә бер серем бар ул өйнә дигән. Улай каймактан да баштарткас балам менен сер хәтәр. Ул өйнә хәтәр серәйдәр утырады. Хәтәр теге Акъюлдыз белән Мәрәһим хакындагы һүзләр хак булып сықты бит. Нинди һүзләр? Кем һүзе? Менә теге кесенә, кеше һүзе инде, халык һүзе. Куй, бушты һөйләмә балам, бушты һөйләмә. Бушты һөйләмәйин кесенә, ул өйнә теге нәмишне алдаксың менә, менә биллаһи валлаһи икмәктәдер ан китәм. Хата һөйләһәң балам, хата ишетһәң балам, ул андашыуга инмәй. Ул бит хаталаныу гына була, хаталаныу була. Күрдем дә ишеттем дә ул өйнә. Нишләп шулай ул өйнәем? Менә инде балам 14 менән җитеп тә киләһең инде. Укуың да зур гына.
Тыңла, балам. Аңларһың дип уйлайым мына һөйләгәнемде. Ходай әдәмде был дөньяга ярты шар гына итеп кабул итә икән. Аяк башы түбән, күҙҙәре баштары урынында итеп кабул итә икән. Ә улар үҙенең эсе, күңеле буша икән Ходайҙың. Эй, бахырҡай ти, үҙ яртыңды табырһың микән? Тапһаң ғына ярар ине тип әсенә икән Ходай. Эйе, балам, Ходайҙың да ҡөҙрәтенән килмәйҙер уларҙы ҡауыштырырға. Улай булһа, бик хисап күктәге йондоҙҙар йымылдашып, бер-береһен эҙләп йөрөмәҫтәр ине, балам. Бына шулай ҡөҙрәтенең дә көсөнә килмәй. Ана күрәһеңме, Мәрәһим менән Аҡ йондоҙ ҙа бит бер үҙ ваҡыттарында табышып ҡауышмағастары, әле һаман да зар-интизар булып, бер-береһен эҙләп йөрөйҙәр, ти балам. Эй, оло инәй, мин һинең яныңда үҙемде бала һымаҡ ҡына һистәм дә китәм. Эйе. музыкаль кесәрендән беренсе өлеше тамам. Ә хәзер практик өлешенә күсәбез. Хөрмәтле педагогтар, икенче өлешен аҙағыраҡ һеҙгә тәрбиәселәр һөйләп, ишеттереп, күрһәтеп китерҙәр. Әлфиә Мостай ҡыҙы бына ҡала шарттарында балаларға Мостай Кәримдең шиғырҙарын өйрәтеүе ауырыраҡ бер төрлө. Шуңа күрә беҙ
Тәрбиясілер менән уның шигырьләрен исе китеп, ябай гына итеп, менә шул хүрәттәр ярдәмендә, күлдәр ярдәмендә исе китеп, ябай гына итеп ятлатып була икәнен бүген тәрбиясіләргә, минем тәрбиясіләр өйрәтеп китәсәктәр. Хәзер һеҙҙең ваҡытығыҙҙы күп алмаҫ өсөн һеҙгә һүҙ бирергә ине. Ҡатнашҡыларҙы саҡырам. Хөрмәтле коллегалар, бөгөн Әлфиә Мостай ҡыҙы буш килмәгән. Ул буш килһә лә беҙ ныҡ һеҙгә ҙур шатлығыбыҙҙы белдерәбеҙ, сөнки бындай бәхет бөтәһенә лә теймәйһеҙ. Шул хәтлем ваҡытты табып, матур итеп, балаларҙы ҙурлап килеүегеҙгә һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Һәм беҙ бөгөн бәхетле бында ултырыусылар, сөнки улар һеҙҙе яҡындан күреп, Мостай Кәримдең эшен дауам итерлек кешеләр булыуы беҙгә ҙур шатлыҡ. Шуның өсөн беҙ һеҙгә ҙур шатлыҡ менән һүҙ бирәбеҙ хәҙер. Шул тиклем ҡыуанып ҡарағаным, шул мин һәр тапҡыр ҡыуанам. Атайымдың китаптарын уҡыйлар. Беҙгә мына бик ҙур рәхмәт балаларға шул аңлатып, алар аңлап уҡынылар шиғырҙарын. Һәр бер һүҙен аңлап. Шул тиклем бәләкәй балалар аңлап уҡынылар, шул тиклем бик еңел шиғырҙар түгел. Минең башҡорт телем бик, мин башҡорт садикка йөрөмәнем, башҡорт мәктәптә уҡыманым. Шуларда меня иногда балалар да шулай. Мин рус теленә. Мустай около, мудрость Мустая деген фестиваль, открылся фестиваль. И вот я понимаю, что это в рамках этого фестиваля. Прежде чем сюда прийти к вам, я посмотрела вот это вот результаты конкурса. И вообще я поразилась. Во-первых, я хочу сказать Бигзур Рахмет, огромное спасибо вам всем, дорогие воспитатели, методисты, вот вам, взрослые. Вы делаете такое прекрасное дело, потому что вы вкладываете в душу ребенка любовь к слову. Вы не просто даете им механически заучить эти стихи, вы им объясняете значение слова, и им передаете любовь к языку, слову, книге. Вот это очень ценно. Вот сегодня исполнялась песня «Укатусама». Недаром моему отцу когда-то в раннем детстве встретился человек, который дал ему направление в жизни. И он ему всю жизнь был благодарен. Наби Усманов, вот этот человек, который действительно был очень важным в его детстве. Вот спасибо вам за то, что вы делаете такое важное дело, Бигзур Рахмет. Вот мы сегодня подготовили дипломы, к сожалению, уже в последние дни мы узнали об этом мероприятии. Мы хотим, во-первых, так, у нас сегодня выступала вот Дарья Васильевна. Да, мы хотим. Мы хотим сфотографировать. Вот что это. Юлия Петрова. Юлия. Ты так замечательно прочитала его стихотворение. И книжка, да? И книжка. Давайте еще кому. Аяз Хасанов. Аяз Хасан. Шутик на мозгу. Он маму, мин
Eskiden internetten de görgendik başta. Hadi şimdi kilipten tanıştım. Оларын сауықтыдай Башқұртстан халық шағыры мұстақырында туылына 110 тұлуға арналған Йөрегімден сыққан елдарым сарағында ойның қатмағымыз. Әділі Сафина Adile. Olarga topşırık. Тәрбиесілерге. Rahim Liliya Ravit kızı. Altınbayev Valideyra Reis kızı. Gaynulina Elmira Gülü. Ғабділхамид қыды. Topşırık kızı. Tukayev Alfiya Ravit kızı. Sol tekrar şap geldiniz. Bir de Zeyfira Linan kızı. Fazla Ahmet Leysen Gülay kızı. Ayı. Var bize bir yer. İsmatulina Gülnaz Necmettin Zahit Vayhalı Minleri Gaylik Cesur Rahman Ahmet Ali'ydi. Oygül Salavat kızı. Endi Valiyev aile Mahmediye. Tağın da bir zor rahmet münahit borğuzda. Otayım kızı kuyulsa kıyaşlı yok da yaşayırız. Bizim planetada Planetanın qaysı yerində? Şul tekim, biz balalarını matırlıqqa öyrətəriz. Bir kişi buna bir zor rahmet.